Lero pa 28 Oktoba 2024 ndikufuna ine ngati president wa anthu osauka oyamba muno Malawi ndiyambe ndi chenjezo kupita kwa munthu wina amene last week atapezeredwa kuti ndiyeyo amene ali behind a fake Facebook account akupitirirabe kumalankhula kumacheza ndi anthu pa Facebook ngati ineyo. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti achimwene kunja kungade motani kumacha utabisala motani utapanga zolakwika motani umazapezereredwa siku lina. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti achimwene mukapitiriza kumapangabe zimene mukupangazi siku lina kuzacha ndipo ndizakupezani. Ndafuna ndikupaseni chenjezo kunena kuti pa zimene zonse mukupanga inenso ndine munthu ndimafika potopa. Ndikukuziwani bwinobwino kumene mukuchokera pakwanu, ndikuziwapo kuzomba kwa namasalima chimene chiti chikuchitikire siku lina usazandifuse. Ndafuna ndikukupasa warning yomaliza kunena kuti wayambanonso pano kumatenga nambala yanga ukacheza ndi anthu aja ndi akakufusa kuti kodi tingalankhulane pa phone kapena pa WhatsApp ndiyeno ukumatenga nambala yanga ndikuwapasa anthu aja. Amalawi ndalandira mafoni ochuluka weekend imeneyi kuchokera kwa anthu osiyana kuti apasidwa nambala yanga kuzera pa Facebook, ndipo amakambirana enawo ati amakambirana nawo zangozi ya ndege imene inagwera kuti iyeyo Boni Kalindoyo wa pa Facebook yo ali ndi umboni wonse imene chilima anafera. Komanso wina anandiyimbira kunena kuti ati amakambirana naye Boni Kalindoyo zokongozana ndalama. Komanso anandiyimbirapo munthu wina kunena kuti iyeyo Boni Kalindoyo ali ndi ma connections akunifi. Ndafuna ndingopereka warning kwa inu Amalawi kunena kuti ine ndilibe Facebook account, ngakhale munthu yakukupasani nambala yanga sopano kusiya nambala yake imene inaululidwa last week. Munthu amene yoyo ndi wa fake, ndi chigoba. Koma lilipo siku lina limene ndizamupeze, komanso lilipo siku limene likubwera limene choyipacho chizamupeze, ndipo usazandifuse chimene chizakuchitikirecho usazabwere pa khomo panga, chifukwa ndizakhala kuti pamene popo ndawoloka red line, ndadusa red line, ndipo palibenso kubwerera. Chenjezo langa lachiwiri likupita kwa wamkulu woyang'anira zisankho muno Malawi, komanso wamkulu wa National Registration Bureau. Ndikufuna ndikuchenjezeni inu akulu awiri kunena kuti ngati zisankho za 2025 zizakhale zisankho zosakhala bwino, zisankho zoonongeka, ndiye kuti mwaononga ndi inuyo. Ndafuna ndikuwuzeni kuti Amalawi will put their anger on you. Amalawi azakwiyananu kwambiri if you are not making your house in order. Anzanu ena mbuyo muwapangisapo zisankho koma sanapangisepo zisankho za manyaka, zisankho zimene zili ndi chikhalidwe chovunda ngati mmene mukupangira inuyo. Ineyonso ndafuna ndikupaseni chenjezo kunena kuti Koti analamula wiki yatha lachisanu kunena kuti aliyense sopano akalembese. Ndipo ndikupempheni Amalawi kunena kuti aliyense akalembese, makamaka amene inu mulibe chanzika mupite mukalembese malo omweyo pamene pali wa Mekiko. Koma zomvesa chisoni kunena kuti anthu onse amene apita kukalembesa Koti litalamula weekend akumayankhidwa kunena kuti zimenezo ndizakukoti ife sizikutikhuza. Ife tikudikira mabwana athu. Ife zimenezozo sizikutikhuza, sitinalandire report lina lilionse. Musatinyase nazo ife machini athu sanatiuze kuti tizilemba anthu chanzika. Iyi ndi nkhani yomvesa chisoni, komanso kuderera Koti litalamula kunena kuti anthu azikalembesa malo omwewo chanzika, malo omwewo so azikalowa mukaundula wa chisankho chimene chikubwera. Akulu awiri wakumeki komanso waku NRB auza anthu awo malo molembesera monse kunena kuti azikana zimenezi. Imene ndi contempt of court. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti for the first time ine ngati nzika ya ziko linoyo ndikalandiraso mafoni ena wiki inoyo kuti mukukana imene ili wiki yomaliza, ineyonso ndipita ku court ngati nzika, ndipita ku court ndikasume for contempt. Ndipo maumboni alipo mwachisanzo kwamposa uko ku Machinga kumene kwa anthu akukanidwa kuti alembese chanzika kunena kuti mukudikira mabwana anu. Zimenezo ife sizikutikhuza, zimenezo zaku court. Kumulanje malo osiyana, kumangochi malo osiyana, kumachinga liwonde chimozimozi, kubalaka malo ambirimbiri anthu akukanidwa kuti alembese chanzika.
chifuka chonena kuti ati akudikirira mabwana awo kumpoto chimozimozi pena ndipaja palupaso pamene pabedwa zipangizo zonse za meki komanso za NRB zabedwa apolisi ali pompo. Ichichi ndi chinthu chomvetsa chisoni andipena kumafunsa kuti kodi zisankho za 2025 ziliko kapena kulibe. Chifukwa tungati zisankho zikulibe kunali bwino kungonena the way you are handling these affairs ndizodabwisa kwambiri for the first time in Malawi kunena kuti kodi zisankho zimenezi zikuyenda bwanji, zili ndi a lot of irregularities, a lot of gray areas. Ndiye kumafunsa nkumandi kodi zisankhozi ziliko kapena kulibe. The way mene mukupangira leaves a lot to be desired. So mukusanyase ya Malawi musatinyase kuti lizivutika muziko la umphawi ndikale, ziko limene lili ni mavuto ndikale, ndiye muzitivutisanso. Inuyo ngati musakudziwa mwina mudziwe kunena kuti Malawi sakukufunani, ndiye musazikakamizire pa Malawi po, chifukwa Malawi sakukufunani. Pangani zothekera kuti mupangise chisankho cha free and fair. If you are not doing it, Malawians will come for you. Izizi tikuchite niwoni ndipo siti kukunyengerera niso iyayi ineyo ngati ineyo ine ndiye sinima upa iyayi kaya ati muli ndi anthu ena ake amene mwatumiza ku MCP kokupha anthu ndi madaba kuti kodi anthu samandipeza ine bwanji. Ndi uchisiri weni inu achipani cha MCP kuti lero muzikabweresa tera muno Malawi nthawi imeneyo idapita kale kuti muzikabweresa muno tera muno omwe muli democracy. Izi zachitika kwa Msundo Zulo ndi nsewu wochokera ku Kasungu kuyika ma road block. At this hour, in this era, kumakaika ma road block kumachinga anthu. Ma road block amayenera aziyikidwa ndi apolisi kapena ame. Koma lero ino akuluakulu wa MCP mukulola anyamatanu mutapasa ma 2000 kumaika ma road block kumamenya anthu. Kodi funso ndilonena kuti kodi aliyense anati ayambe wa chigawo cha kumpoto kuyika road block, achigawo cha kumwera kuyika ma road block, achigawo cha ku Eastern Region kuyika ma road block. Kodi inu wa MCP mukapanga kampeni kumwera, mukapanga kampeni ku Eastern Region, mukapanga kampeni kumpoto. Ndi uchisiri weni kumaona anthu ovala masuti yawo omachedwa kuti ati madokota achakuti ama degree yawo koma miti yawo mulibemo kanthu kena kali konse. Ndikufuna ndikuuze ninu wa MCP kuti analipo anzanu wamphamvu zochuluka zoopsa koma anatha onse anamwalira. Ena onso tikunena panopa ndi osauka kwambiri. So pano musakhale blinded ndi ndalama zokuba kuti muzigwirisa ntchito achinyamata molakwika. Izi zachitika kwa Msundo ezi ndizomvetsa chisoni muziko la democracy. Sinayembekezere kuti lero mene siku lilili kapena nyengo ilili muziko munomo wina ake amanga auzi achinyamata kuti kaikeni ma road block mwachinge awa a DPP akamapita kusonkhano muzi amenya. Ndipo I don't know kuti kodi sikuchitika chindi chani. Ndikupempheni inu a opposition muziyenda okonzeka kwina kuli konse chifukwa awawa sakufuna za ulemu. Ndipo iwo watu asamaone ngati muziko munomo womenya ndi iwo okhawo kapena kuti anyamatawo ndiye womenya. Aliko anthu womenya amangokupasani ulemu koma aliyense anati aziyamba kumenya. Iyi ndi imene imachedwa kuti civil war. Mukamva kuti maiko ena kunayambika nkhondo imayambika because of this system chikhalidwe chopusa kwambiri cha anthu aku MCP. Nditu minister kuyamba kuyenda kuchokera kusalima kunchisi kunchinji ndikumauza anthu kuti osalola kuti kunoko a opposition azizapanga ku misonkhano kumauza ngakhale ma TA mazibusa minister, a full minister. That is completely nonsense. And ine sinayembekezere kuti you are such type of a man kuti mungamaka pange zimene zozo mmene iwe ulili minister iweyo ukuziziwa pali iwepo ukuziziwa iweyo unali ndani iweyo kale lijalo kwa vumbwe uko unali ndani. Lero limene waba ibandalama ndiye ukufuna uzibweresa tera. Ndipo achakwera mukupusisidwa kwambiri ngati kuli president amene akupusisidwa kwambiri ndi ma ministers ndiye ndichakwera amene akumamunamiza kumanena kuti zonse zili bwino bwana ndipo 2025 tikuwina akukunamiza ni kwambiri muzatutumuka pasi panupo pajedwa ndi chiswe siku lina muzakhuvukiramo mukazakhuvukiramo ndi pamene muzaziwe kuti mapusisidwa. Ndi uchisiru ndikusakhwima nzeru muziko la democracy ndikumakapanga khalidwe limene lachitika kwa Msundwe. Ndikuthokozeni iniyo a DPP, you are so brave. Munakaa khudumulapo, munakaa umbuza zimenezo ndizo funyikirazo. Wa umbuza ulokuwapha kumene. Chifukwa akanakhala anzawo akananena kuti akuchita incite violence. There is no way mu constitution ya ziko lino mmene ikuyendera wina ake ndikumaka auza anthu kuna kuti tene mukachite mount road block ndikumaka ikapo saulu za Japan.
What type of madness is that? Born Kalindo, the DC, mwana upya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tieni tonse mama wa uno tizikonzekera chifukwa jama chedwa Akweni apatirisha kaliati akupita lero ku Koti, wina apange manyazi leroli, amene ali wa UTM, amene ali wa opposition, ukuyenera uzuke lero kupita kukapereka support ku Koti, chifukwa zikoza kuoneka ngati zimene zijaniza Patricia Kaliati, koma ndikuuze nikunena kuti that is our war, that is your war. They are coming for you. They want to kill this democracy. Chonje ndikupempheni a Malawi, tieni tonse ku Koti masana ono pamene Patricia Kaliati akumutengera ku Koti. Enough is enough.